Ayuki matamasimagdada amaromdana paitigi mayumdani paiti amadi mama masa makhoi ahumado yum maduda nungai na laizarami paiti su saktok la matung khulakpigi mayumda ngantana salage haidana khanduna laizari mama pela amadi masal nupi tharai maduna sakhumda sa insang loisinabagi damak honarami paiti ado mangol da fam wakhal mon khali tada karong aduna taibong wakhal lakdana Hausik wangang na bayari ba simok nungay ba ani sudri kaya nungay raban ho sumi kulak pinay gi fam da sinarak libatimenta kasi masigi matik miyay karakan man oy batay mahang nayak tamak yarak libat ho adudi hausik ay timenta kasi kulak pigi mafam da amuk tintok lo da bayadi ima do busakal loy driba zat ani asi haidu na paiti imung tam na paraparap sang Ima, sak to buloy dribrani. Ay busak lam nida. Kulak pinasungan ta na lao hayda na hayrak libani. Pela na. Loy ka dawri. Ngayhak ta ngayoy bungo. Ensa nga si kasik ta ngay rabani loy ka daba. Wakang suway tawani. Ima na sak asi tirak lagi. Nasal nupina ensa nga si loy sinjarak lasini. Asyum na hayda na mamama sa ado. Sak ado tina bagi damang konarami. Matama sida pa iti ado su. Ima, morok mit ka daba na tro. Adudi ay ko na ba manama singkara ingkola somdagi thirogi thiramuko ima asi haiduna paiti su mapa langda thokri mama pela amadi masal nupi tharai mana sak adu thina bagi dama khotnaringai mata masimakda mapa na sanari basu makhoi maning sakhum adomda mushin muba isang sangba lellama sangak libado mama masa makhoi ani de udi lel ado musin muragi irang langi sawu pelagi pamam adumuk sawani asuki matik sawri sangwasu yamna sangi mama masa do ubanati lel ado sangak laga tumina makhoi na sak thiribado maduda yengduna lai tangak na matama sida pela ado mama ya do lai thorakpada lel ado na khallaga lairam libado ubada khangpre khangi ima haiduna kanelawi mahang na laurakpagi makhol tabada yana khada mana masing hek nabagi damak thorak liba paiti adu su para parapsen silai lel lairamaduda mama de sikadabagi tawre khan mayai ka de ngaduna thamliba sana masugi timel ta ado phal launa lakhali aduga lel adugi makok mayai lawai koirel thag aduda khudak ta thilli thumna thinkhri lel adu su panthadi thin khibaga phidring kawramaga adumak mamai singado timen ta adu de yatkhallaga mahaki aroi ba hayu doi khirami paiti na ima sikta banatro se karisu tawroi se haujikti lin mahak su loi khri as onthok panida karam na sanga ibano haibanida nakhoisu hodabro thare mana karimatu hode haibani ai khoina sak ase thina ba khona ringai dani khangde masibu phabu pharibra emungda sanglakpa lilasibu hatpa phate kaina haibadaini peladi wangang bangamdri masadu sor adu kak tawraga lairi khangpa pakhatki baduna maram oi paitina aibema se ima se kaino makok lawai sidi singkhara thausi thakat khraba malini karisu tawroida imungda ba sanglak labati mingonda sikadabagi sangak palila sibu hat pade kari amuk pap selugadabano phari se lela se ai maningda langthukluragi aduga ai khoisu sak saraga isu thabak satlagi imaga na khoi ani yumda lehogadabani ko nahak sum namanabigi mayumda satpagi yararoi asumna haiduna paiti mahangna sanamasugi timin tana lengkhiba hatkhiba lillado makhoigi maning adomda puthora adugu wapal adomda fataba huntokpa madomda laktana langkhri phunga phumjilamanati adumak langthoklamdaga timin tada tairi ikheng singado pukhri aduda sauksam samlaga imung tamna sangai asumna ayugadugi sak saba tokla matung paiti ado haujikti khulakpigi mayum tamna lai karong adusu haujik phauba khulakpigi mayum na mahaksu sak hapanuna sak sathokli mangola duda fam khulakpi amadi khunja miyoi kharamaga karonga wari sanaduna leirami matamasida paiti adusu timenta adu puragla ami paiti nahak laklabra changau no fe tawraga kakhalai paiti ado fida duda fami karongna aibungo paiti nahangna puragliba timenta aduni aina nga saidagi ngairam libasi ai kariguma mati yenge haidana tawni piro timenta ado ngai khune bungo ai kariguma mata hangini nangna sum lakpada
ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯈꯣꯡꯅꯪ ꯂꯩꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯊꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯀꯠꯍꯧꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯍꯧꯏ ꯁꯣꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯃꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯁꯣꯏꯕꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯄꯥꯏꯇꯤꯅ ꯇꯥꯗ ꯀꯜꯍꯧꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯉꯁꯤ ꯄꯥꯂꯤ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯂꯩꯁꯨ ꯈꯔ ꯍꯦꯛꯄ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯦ ꯇꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯇꯥ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯔꯣꯡꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯧꯕꯒ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯄꯥꯏꯕꯒ ꯃꯁꯥꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯏ ꯇꯨ ꯈ꯭ꯌꯥꯎ ꯆꯨꯡꯏ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯄꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯇꯤꯃꯦꯟ ꯇꯥ ꯑꯗꯣ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯣꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯥꯗꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯌꯨꯡꯈꯠꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯀꯥꯔꯣꯡꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯇꯤꯃꯦꯟ ꯇꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯁꯣꯏꯕꯒꯤꯔ ꯀꯩꯅꯣꯃꯗꯤ ꯏꯇꯧ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯩ ꯄꯥꯏꯖꯔꯔꯣꯏ ꯑꯩ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯇꯤꯃꯦꯟ ꯇꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯦꯡꯖꯔꯔꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯅ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯩꯁꯨꯝꯇ ꯇꯧꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦꯍꯦ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯅ ꯊꯝꯂꯝꯕ ꯂꯥꯏꯑꯣꯏꯔꯕ ꯇꯤꯃꯦꯟ ꯇꯥꯅꯤꯅꯦꯍꯦ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯁꯥꯗ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯃꯨꯠ ꯁꯦꯡꯅ ꯇꯝꯃꯨ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯀꯥꯔꯣꯡꯅ ꯃꯁꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯇꯥꯔꯤ ꯑꯩꯒꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯆꯥꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯦꯡꯖꯒꯦꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯇꯤꯃꯦꯟ ꯇꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯉꯦꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯐꯝꯊꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯎꯏꯁꯟ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯁꯪꯁꯪꯅ ꯎꯔꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯄꯥꯏꯔꯦꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯃꯛꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯎꯔꯤꯕꯁꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯁꯣꯏꯔꯦꯗꯅ ꯇꯤꯃꯦꯟ ꯇꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯤꯡꯒꯣꯟ ꯀꯣꯟꯕ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯂꯧꯔꯕ ꯂꯤꯜ ꯑꯃꯕꯨ ꯄꯥꯏꯇꯤ ꯃꯁꯥꯃꯛꯅ ꯇꯤꯃꯦꯟ ꯇꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯂꯧꯔꯒ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯦꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯜꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯉꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯆꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯄꯥꯏꯇꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯍꯧꯅꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯄꯥꯏꯇꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯏ ꯇꯥꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯑꯩ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯥꯗ ꯂꯤꯜ ꯑꯃꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯉꯒ ꯆꯤꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯇꯧꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯇꯤꯃꯦꯟ ꯇꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯤꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯊꯤꯜꯂꯒ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯀꯣꯟꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯥꯖꯕ ꯉꯝꯗꯦꯗ ꯇꯥꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯁꯣꯏꯅꯔꯝꯒꯅꯤ ꯃꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯒ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯀꯥꯔꯣꯡꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯀꯣꯟꯕ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯁꯥꯌꯣꯜ ꯂꯧꯔꯕ ꯂꯤꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯠꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯂꯤꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯤꯛꯀꯗꯕꯒꯤ ꯆꯪꯉꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯣꯏ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯣꯛꯆꯔꯣ ꯂꯤꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯗꯒꯤ ꯌꯥꯏ ꯑꯃ ꯁꯤꯟꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯈꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯆꯤꯛꯀꯦ ꯇꯧꯔꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯝꯅꯥꯗ ꯂꯤꯠꯂꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯋꯥꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯇꯥꯔꯒꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯀꯣꯟꯕ ꯂꯤꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯈꯨꯠꯃꯛꯅ ꯆꯪꯂꯒ ꯍꯥꯠꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯃꯗꯣ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥꯅ ꯐꯪꯒꯦ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯌꯥꯗ ꯌꯥꯏꯕ ꯄꯨꯕ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯀꯣꯟꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤꯅꯦ ꯃꯗꯣ ꯄꯥꯏꯇꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯗ ꯑꯩ ꯈꯨꯠꯃꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤ ꯁꯦꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯥꯌꯣꯜ ꯂꯧꯔꯕ ꯂꯤꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯪꯖꯈ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯀꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯅꯅꯥꯎ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯄꯥꯏꯇꯤ ꯑꯗꯣ ꯁꯤ ꯍꯥꯏ ꯀꯥꯔꯣꯡꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯣꯛꯂꯒ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡꯅ ꯄꯥꯏꯇꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯅ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯖꯔꯨꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯅꯁꯥꯅ ꯐꯪꯖꯒꯗꯕꯅꯤ ꯀꯌꯥ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯊꯤꯔꯨꯒꯅꯨ ꯅꯍꯥꯛ ꯊꯋꯥꯏꯃꯛꯇꯤ ꯊꯥꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯔꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯇꯥꯡꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯔꯛꯄꯅꯤꯗꯣ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯗꯣ ꯇꯥꯡꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯐꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯊꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯊꯤꯔꯨꯒꯅꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯀꯟꯕ ꯆꯩꯔꯥꯛꯇꯤ ꯄꯤꯔꯛꯂꯣꯏꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯗꯗꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯃꯍꯨ ꯄꯥꯟꯕ ꯖꯤꯕ ꯆꯪꯂꯕꯗꯤ ꯂꯤꯟꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯒ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯄ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯐꯖꯅ ꯐꯥꯔꯒ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯕ ꯑꯃꯗ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗ ꯂꯤꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯨꯕꯅ ꯇꯤꯃꯦꯟ ꯇꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏꯁꯤꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯆꯝꯂꯤ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯂꯤꯟꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯒ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯒ ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯇꯤꯃꯦꯟ ꯇꯥ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯆꯝꯈ꯭ꯔꯤ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯁꯤꯗꯤ
Asem karong ado makukpay makhoi miyamgi mamangda awabagi maithong puduna leirami khulakpi adusu karong iwa sitabada sauningbadi poi adubu karamnadi sairogani khangdena tawkhiba oibanina makhasi i khulakpi ado wa ngangamdi paidi mamit khane yanglamlaga adomang imung tamna sangkhirami paidi su ikaiboy mahangna tawkhibadugi maram oi masadu niklaga phamjari matam asida pukok oiribi thaime yadusu thongalomda sangai makhoi miyam wari tanaramado ubada thaime yadusu haramumo nungaijaba mani fawi ngasi karong na ayung nganta sida khulakpi gi mayumda laklaga mayam wari sanaba sida yawram basidani mahang haraujari basi thaime karo nahak su laklibra nahak na laklibasi aidi onthong na thajakhidreda phare nakhoi busak busana rabrani aidi sak tuklaga laklibani karong na sari isi ri kari hinsang sari thaime na o hangam kangshoi tawre phare adudi adoibungo aina hainingba ama lainahi haujikti nahaksu taibang wakhal phasena taraklabani do ado inaw simla amadi angang masa do kausilobna phatabrani hi ha mapam de koina leibasi mina sunungaiba nati kausilosu haujikti khullasi awaba pumba koklaga nungai fana lairagadabani ko karong adusu hoi haidana manga khai asumna taunare ngai sarak asida laranga madusu mama ampaga loinana khulakpi gi mayum tamna lai makhoina laklibasi maliaga mahakagi luhongbado khara thujinabagi haina balaklibani maramdi larngamsu mamangya matamda paitiga maliaga nungsinarami haibado khanglibani paitin handang marag mayangi mateng pang wakhal tarakbasida maliaga makhoi aniasi amuk naksina khigadra khan luhongba asi thujinabagi mama pada takla matung haina balaklibani khulakpi ga tanaraga haina khibani maram aduna khulakpi gi mayumda mama paga loina laklibani thaimai ga lairambani mapa sapsari makhoi ringa sai makhai timin ta adugi matik miyai mang khibadugi maramda nungsung nungjana na lairambado thaimai lakpadagi amadi langangi mama paga loina lakpadagi pungpha khri pungkau khirami langam gi mapa gangtina ingai thaimai su lairamni ngai leina masi yamna nungairi khulakpi gi mafamda aikhoi miyam watana si haidana laklibani aikhoi na puragleba pawa si adom tarabadi adom do harau sakani do thaimai adudi pawa do khorang ngairi lairung lana amu khairi thaimai aikhoi na laklibasi wa si khanarasi wa khana basida aikhoi gi imung munung amadi khulakpi nahak aikhoi khakta tahaningi do ataya sidi nungai gaba mandi akhara swaida sathoga phambigera asumna lairung lana ko si kolaga wa hairakwasida khunja khara lairibadusu hago naraga domak thokri mangola sida lairibasi larngangi mama ampa amadi larngam paiti karong amadi thaimaini khulakpi adudi imungdagi thoklaktri karong na ai khoi ta ba yaidana ko ai khoi su yadrabadi thoksekragi lairung lana ibungo hidi kari mata kaidida sakta nungsidaba khara yawi makhoi khara tilambado makhoi tantoke hayana tawbani haujikti makhoi su thongalomda thokri wai sangi khulakpi du laikiba jado o khulakpi amukta thokpirau khulakpi adusu thoklakpaga mapa sanari mayam lakpi ribra kakhat pirau kari watana si haiba isi ka tadana lakpadi gangtina sumdawni bema isanu pasina haiman badagi makhoi gil hongbado madugi matang wa khanaba laklibani thaimaina kari wanu ne hairiba sibu lohongba ngamloro hairibro ibungo larngam na adugi nateda aikhoi ma pabana hairikanda no makhanglasi gangtina adugi wadi thoina tri nopasina hairiba sidi lohongba si khara thujanbiu asidna atai kari sulaiba nateda lohongba si khakta khara thujanbiu sini makhoi miyam no wari saribado paiti sutai paiti gi mai thong adudi lukha jaraga domak lei kari haigadabano mahang malia sibu thamoi singnadi dumang nung siribani adubu kari hairugani lohonggi wa loina rabasida mamai mamit adungak sangang lukha jaraga lei khulakpi na amu khairi adugidi aigidi yamna fabani khali isi thaimai isi gidi kari mot leiba mayamna yari haigado aigi su adumak yari ai sune
khara thuna luhongba pamlibani khulla sida hawjikti awana swamata leitrena khalli adudi kamdauba karama matamde hektamak honglasi haiba gangti na mathangi hapta asida dum honglasi numit tare ni gi matung asida thuna no mak pangthoknaba tawrasi natrabadi thamuki matam haibadudi yamna koikre haidana isa nupa asibo muk toibu loirini ningai tawuda laranga madusu ikai jatuna nokfe tawi matam asida paiti yado khulakpi maya ai yumna thaba khara lehori ai satlagi asi hairamlaga nungsung nungzana na do makthokhi ado makhoise thoina khanjiluba tawdi wa du khanaba loira matung laranga mamani ma pa du suhankhri haujik lairibasi karong thaimai amadi khulakpi makhoi khakta ngairi khulakpi gi masanupa ani adusu emungda adumak sanajaraga lairi asum tawna makhoi ado wa khanaba yaba khanara matung pungloi loirabada karong adusu wa makha tari timen ta do mahang yengi khalamudusu matik mayai amata yaudravasida tuminna mayumna hankhirami haujikti tamya thel khulasi mahawk sagum awaba paring leirambudo amata leitabagu khunja miyamgi maithongdasu momon tamak nuoga leinari nakalla maromna kamdauri maliyamadi mazaru makhoigi mangola duda tarengda langna aizari mazaru na maliyabu yeng asumna hari ita di kuidrine ko mathang thadani luhonga doise handak thasibu loikhrabadi itagi luhongbudu laklagani ita na muk set khrabadi ai tomda muk kanghau naraga leiroise tandari deita maliana ado yabadi ita luhongdabi adumak leirasira ibani maksuk saraga leibana phadoira asi haidra makhoyani yado tik no matama sida thai me yadusu wa khana yaba khanara matung masanupi da pukmen pawinaruge hairam laga lakpagi matam oirari thai me so harau jari masanupi gi mafam dil hongna bagi matam yashin khibado madu amuk mahangna loina maktam jari malia adudi mihul sengum sengani karino tawriba sibu aseng marakhan harau jabana dil loirabani asum tawna makhoi gi mumnungi miyo singadusu lohongmagi matam ikoi koiraktabasida ngasi numitagi hau Maliagi maral luhongbada hapkadaba mahaki mafimrol singado sem sanarami khulla sigi sanabiyam oina luhongbada awonpot ki thabak ase sanadi nupi asina sena sanaba khaktani makhoina pigadoribasi atai ji nupa mayumda hanagi hamu lairibado maduna adumak yana balaiminagadabani umasi makhoigi jati asigi sanabiyam oirami aduna thoine langluba tawdi maliagi mafimrol mata mazaru na laijaba kharapi aduga laikai gi mani masal khara manasu amum panglakpa yawi asum tauna nasigi numisidagi malia do mahaki luhong kaidong nabagi matam mado makhot thektuna parga lairari numit tarunge tarini khitang ngairabasira nakalla maromdana kamdauri tolen gi mayumdani tolen do haujikti mahak to mayai ka adu da fam wakhal mon khanjari ayuki pung tara makhaya tasilaklaba matamni adubu tolen hoi haujik phau sak jadri losia madi mama tharik thana sak adu loisina bagida makhonari tolen khaliba sini masana tawbana masana phangjabani haiba adu boy gi oza tolan adu mahaki mafamda awaba tari badudi ai sung khanjiluraga nungaidaba sumasum poglgliba sibu karam tawribano ai amuktang salubana phagadrani ngarang laklam libado samjaina laklam libado mai thongado nungsuk nungjanaraga laami karino ai khangdrida ai bulona salagadrani aina karigamba satrabadi ozadu soidina maki asibuge khyada ta khibasi yai wajagi laman singmang namdi haidana hainaribani adu buhantaki matanga sidai mahaki laman singmang ngam horagi imada su phasina hairega muktang yengwa taridana asumna khalengai lusina sak sanabagi dama kaurak-lami lai thirabro thiba horamlo aisho adumak sangaga charadabani ngasaidigi sak lamlabani ngasidi sak asi suon thongna thengkhreda asum tawna ngehaki matung sa insang thiba loira matung tole lusia madi tharik tha makhoi mama masa hom ado hauba hautaba thidabi sak adu sathokri
sak tokla matung mangol ang ihak hangsik langbo oina famlingai matama sida tolena mama gi mafam da hawdok serak lami ima ngasi nungdil lasidi ai oza tolhan gi manakta ihak tang sepiro bana phagadra khalido aina hairiba sima iman hektamak lawai luton ne laaga sei thabirakanuko aina munna khalla matung phireb asina phagadra haina khanmanido Tarik thadu sauge haidana torambado masagi wakhaya sida sauba ngamjadi asumna tapna hairi ibungo aina khanbadi nahak sala ningdeko ai khoigi yum masir tawriba yum masige koibra tawriba singasi nahak na mahai sonba yare haidana khangli basini aduga karamnano nakhoi yoja tolangi masada layok tinok pa yawduda nangna tawrugadabado migi posem ko oiram labadiko ai khoi gi asiga amuk sak manani ko imana hairi basini nahak wakhal munna khanba ngamlo amini nahak ki phiri abadona san lawjau ima gi di kari thoina laiti ima gi wa haibabu nangna kari gu masat patarabadi ngalinge matam ikoi koidena panthadana lau yum masina hakna khangli banatra hawjik tawri basi mambu mamsin khrabadi laini sari basi mathak makha onbini nangna khallo asia hairam laga tharik thasu wa makha tari mahaki ka da sangkhri tolena lucia imana hari basibidi sumi adubu oza tolangi masara tawri bududi migi poshem nati mahang na mamangi matamna tawzeru thabak singadugi masana phalloina phangsabani aibo ngahakta satpiru bana phagadra khalido nangidi kari hainingba hayuni Lucina aide hari basiniko satpa yaroi haisini karigum fatanungda thoklabadi kananai khoibo yengsen bidoino ai hari basini nahangna tawru hudun hayengwai isa sida surung naklabadi nak yengba ngamgadro tolena Lucia amukta phatha go haibani ai thawa sadabanati aina munna khangli haibani madu makti kari su tawroi sikana disi imada sunang asum hairo ai hausimak thokragi isada polam serangga pugoda banatira aina mahaki lawai korial thak aduda sin hektamak lairol mas folambada mahak adomak wakhal taragani thajai ai saleko ngehak lerabadi numis sab yunglaklani a hojik satlaga pung ama adwai dai halakna batawi asi haiduna tolen hathu thunga lomda thokhirami tolendo hathu tolhangi mayum tabu yawrubadi khan parabla ami ngasidi mahaki mihola sida kana gumba ma mihol nan thokhi gadabam sangsara si thadu nga sakhi gadabam phauruklami marama sinani mahangna thu lak libasi aibu nang bidru bisatani aine sakhi dribaduga haujik salibasiga khurung thiba taram bidaba mapu mahaki mafam daine ni saribasini asumna khalla tolena sumlak pasida tolhan hoigi khol yoromda khonjilla du dama khongado karigum possang amade lauduna dushalli kari bu loribano hanni yang thorakpada kari sulaiba uri mahangna haugjik ta loksin khibado nungja amade lauduna to khibagum taw khibani hanni yang bada laiti thokpani da pantharu bakanadi thuna baksa lagi mahangna satlibasi karigumba apanba amana satkigano satpa yaroi haibagi afa apuna bade domak tawi adubu tolen hausik asum lakpana tolhan hoigi thongal tamna sanga ami samjai laibro asumna hanjin kaurak labada samjai do para prap chen thore i mapi rasin mamai min adungak sangangi aduga oza lakpa yamna phari ai khoi babado phiba mamad lairi yarabadi khajikta thubiro ai khoi babado sigadrabar khangdi tolena karino haidini adumna haiba hunabrani se sanguso nangni hektamang mang tharo asumna makhoyani je changlakpada tolhana dudi angakpagi matauni mamit adu ngorong khali maya aduna launa kai aduga sor sound honbugum tawruga lerami mabuk adusu yamna kankhatli mabuk asida karingum posaka malaibagum itong khatlaga lei kari matong sidi sumidana masiri masana tawserubagi mahai phangba haibedo sinidana ibungo salo asidi sumnagi laishon sonnani yarro ising khujaya mada asing be sing khitang kala u
aduga nakhoi gi masu nakhoi gi yangang leibra yangang leirabadi manao matang yauru athaidi yaragani da ashumna mahanga haibadagi samjaya mani mahaki manau ni pasing khai ngan ba aduna kosin sinduna tolena haib posak ado tolengi mafana panthadana sinarami posak singado sinarabada tolen kuzai du di yauri bi sing aduda mahangna laishon dinchun akan ba amashon aduga yengang manau ma purak libado mayai tikangda pek lang thudi I aduga ising adu de lupsin khri thangna bumi kopta tolengi khodom bi aduna ising adu da thinjellaga yengang adu bu koru koru oti panthadi tolan adu su dihe loiram dagi torokpa matamashida maya adu katho aga zoro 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 haijin khri nge haki matung tolan adu tomin adu maglek tha khirami sor holibra hondabra haibdi khangdri tolena si oirabadi yarani nakhoi nge haktang ingna sikna layo nakhoi gi pabasi karisu tawgudaba madi adubu laibakti yengsi aina angamba adudi tawrabani haujikti masa si ingthakebagum tawri ngehakta layuko yamni hena khanjilugunuda masidi magi matam haibuduni asumna tolena makhoi gi mongi miwo singadesu pongning phathajarami haiba haiduni samjaya madi singkhai ngan ba adudi laiba yadrabani mapagi manakta sangai mapagi mongodu bi yengjatunu lairi tolena wa ngangdana bagi damak langdana bagi damak khami asumna pungja amani laira matung tolhana do lokana kana khurai hingdi hinglamli ngasai makhai di masado asibaga sakmana robani sawong sada adusu taifet ka taraga masil maya aduna ngorok ngorega tolena haujikti yari mahaki laibuk faba mana kitang nangaida samna deletpani aina karigum laklamdrabani mahak adumak asibagi layaduna puraga sakhragadabani yemutu nakhoi thungjil pala sida ngasai wai asibagi layado liepaga leiramlibani aisu ui nakhoi pakhatkani haidina haidabani haujikti satkri nakhoi karisu khalluragano mahagna satkhrabadi karisu tawroida ayumlai oiba sanama yasida mahagna karim ka thainaba khara tawrubagi laining thau mahagna su irai laina siro haidana yathang pi khibagum tawri adubu haujikti aina tai khibadagi karisu tawrak lorida phari adudi samjai matam su haujin khinabani makha tana agi thau leitri adum yaragani aisiyum da hanaba tawragi asumna tolina satki haidena phuk hawalakpada samjaina ozagi akasen khara khasagi masi matangdi ozana paibi kho tolina yare adugidi thoina khalluragano aidi ozagi mateng pangjabani madugidi nakhoina karimara tawrakanuko ame ozagi laman singma ngamde hairibado ngasigi sina aina laman singma saklabani aisali samjai yomdagi mapal thokunuko asumna sinaramlaga tolena desu para satkri makhoi gi mongunugi miosing tolhangi masa singadasu wakhal khara lumna laija hawi tolhanna do lokangku khuraga lairi ngayak tang khura maga adamak tuminna laikri tolena duna asum lakpada tolhanoi gi kholgi khunjina do hendorakpaga sor sauna holi aduga matam kharadi aina thairga thamlamani adubu kayam koirunigini adumak sasakhragadabni amina laina su thingba ngamgadabanati mahangna tawzarubadu ngasiri phalloina phangjaribasini asumna hairaga tolensu mayum maikai tamna satkhirami nakalama romdana amurenga do ngarang mahangna tawkhibado mahai yandabda angaubiga pakhak oiri ngasidi matonta leiba matamda masildasu murum soli hatkani aina nangbu soidina hatkani tole nongmadi soidrabani matam khajiktang ningayu wahai kiasi hai tarang marang amurenga do leijari mahaki matau sida mabung mapasinga dasu loina makhangli makhoina kaurabasu tadi amurenga do ngaubugum tawkhri karino ni masibo ngasaidigi mahakna tolen haidana soliba sibo karamba tolen bo oiriba nateni khulla sida tolen haidana ma lairiba siri ahaiba maiba mayamna loina mak yanaba mini masi oiraba jatlani mahakna ngasaigi soliba sibo inauton na sesi khara seno ai mahaki manakta sanglabadi urabra lisaya sena soidana magi sanda ninglagani selo ima baba naga senaba ngamgadaba nati
Ningol mathanda yawi haidana mahangna aningma tahulluba leisharingayda hawjikti phatabagi mahayna masayomdana ngauna faina chatkadori Unthokpanida isal nupini na tawribasi asumna hairiga mabung ahanarsu makhasiaga khangi amorenga dudi masilda adu maktatna soli mawani pasingnura khamtoklabasu thamjilabasu yaba kawbalaiti mondrangdani mahangna lairibasi mahaki masada mai ising sangdi tolengi imunga sibu utkumna tumhanbasini mahangna khanjaribasi tasengnama angawi haibadu dinati mahangna khaliba wakhala sida punglub khibana kana su mahangna wakhalda sangkhiri